מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ה עמוד ב'. לאמיר נעמען די גמרא די פערדע שורה פון אויבן, אבער מ'טאר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אויפן פריערדיגן עמוד האבן מיר געלערנט, רב ושמואל דאמרי תרוייהו נולדה בזה אסורה בזה. כ'האב אן איי וואס איז געבוירן די ערשטע טאג ראש השנה, די צווייטע טאג ראש השנה בלייבט עס נאכאלץ אסור. און וואס איז די הסבר דערפון? זאגן זיי זייער פשוט. ווען ס'קומט צו ראש השנה די צוויי טעג איז א תקנת דרבנן. רבנן האבן געמאכט א תקנה, זאלן עדים קומען מן המנחה למעלה, גיי איך זיי שוין מער נישט אננעמען. הגם זיי זאגן קלאר, קוק אהער, איך האב געזען די לבנה, מיר ווייסן קלאר היינט איז ראש חודש, וויבאלד ס'וועט ארויסקומען א קלקול בשיעור, מ'האט שוין מקיף געווען דעם תמיד של בין הערביים, האט מען זיי געזאגט איך הער וואס ענק זאגן, למעשה מ'וועט נישט אננעמען די עדות, מ'וועט נישט מאכן היינט ראש חודש, מ'וועט נישט מאכן היינט ראש השנה, מארגן וועט זיין ראש השנה, אבער ביידע טעג זענען קודש, היינט דארף מען ענדיגן בקדושה, און מארגן דארף מען מאכן נאכאמאל ראש השנה, און פון מארגן דארף מען אנהייבן צו ציילן צו יום כיפור, צו יום סוכות, אלעס הייבט זיך אן פון מארגן. איז ווי קוק איך אן די צוויי טעג? ביידע טעג זענען קודש. ס'איז א לאנגע ראש השנה, ראש השנה וואס איז געמאכט געווארן פון צוויי טעג, אבער ס'איז איין קדושה. און אויב אזוי קומט דאך אויס, אויב די צוויי טעג זענען איין קדושה, איז ביצה שנולדה בזה איז אסורה בזה. אויפן צווייטן טאג איז נישט דא קיין וועג וואס זאל ווערן מותר, ס'איז איין לאנגע ראש השנה. ס'איז א ראש השנה וואס איז צוויי טעג אבער איין קדושה. און וועגן דעם ביצה שנולדה בזה איז אסורה בזה. געקומען רבה, האט אונז רבה געזאגט קוק אהער, מיט תקנת רבי יוחנן בן זכאי ואילך איז שוין מער נישט די הלכה אזוי. פארוואס זאגט ער אזוי? רבי יוחנן בן זכאי האט אונז געזאגט, די גאנצע תקנה נישט אנצונעמען עדים מן המנחה למעלה, דאס איז נאר נוגע אין בית המקדש, ס'איז דא א שיעור, ס'איז דא א קרבן תמיד של בין הערביים, די מינוט וואס איך בין מקבל נאכדעם, איך זאג די עדים יא ענק זענען גערעכט היינט איז ראש חודש היינט איז ראש השנה, עט אויסקומען א קלקול בשיעור. האט אבער רבי יוחנן בן זכאי געזאגט, יעצט וואס ליידער מ'האט דא א חורבן, אונז האבן שוין נישט קיין בית המקדש, אונז האבן נישט קיין תמיד של בין הערביים, אויב אזוי די גאנצע תקנה איז מער נישט דא, און פארדעם קען מען צוריק מקבל זיין די עדים א גאנצן טאג. און די מינוט וואס איך קען מקבל זיין די עדים א גאנצן טאג, קומט דאך ווייטער אויס, אפילו איך זאל האבן צוויי טעג, ווייל לאמיר זאגן ס'איז נישט אנגעקומען קיין עדים, איז די צוויי טעג זענען א ספק, אויב אזוי איינס איז קודש איינס איז חול. און פאר דעם ביצה שנולדה בזה איז אסורה בזה, איז מותרת בזה. אין די צייט פון בית המקדש האב איך געהאט א ראש השנה פון צוויי טעג וואס איז איין קדושה, און פאר דעם ביצה שנולדה בזה איז אסורה בזה. אבער יעצט וואס די גאנצע צוויי טעג איז שוין מער נישט קיין צוויי טעג אלס תקנת דרבנן, נאר וואס פשוט ווייל עדים זענען נישט אנגעקומען, ווייל זאלן עדים קומען אויפן ערשטן טאג, וועל איך עס אננעמען א גאנצן טאג, כ'וועל ענדיגן די היינטיגע טאג בקדושה, און מארגן וועט זיין חול. די איינציגסטע וועג וואס יעצט קען זיין צוויי טעג, איז אויב ס'קומט נישט קיין עדים, און אויב אזוי איז נישט געקומען קיין עדים, האסטו טאקע צוויי טעג, אבער איינס פון זיי איז חול, און פאר דעם ביצה שנולדה בזה, וועט זיין צוריק מותרת בזה. און אויף דעם זאגט די גמרא קוק אהער, קומט רב יוסף, זאגט רב יוסף ניין ניין ניין, די ביצה דאס בלייבט אסור, ס'טוישט זיך נישט, פארוואס ווייל רבי יוחנן בן זכאי ער קען נישט גיין דא אויפעפענען א תקנה וואס רבנן האבן געמאכט, דבר שבמנין צריך מנין אחר להתירו, ער האט נישט דעם כח דאס צו טון, און וועגן דעם קומט אויס די איי וואס איז געווען אסור ביז יעצט, ווייל איך קוק אן ראש השנה ווי צוויי טעג וואס איז איין קדושה, בלייבט עס אסור. הגם מ'האט יעצט געטוישט טאקע צו מ'קען יא מקבל זיין עדים, קען נישט מקבל זיין עדים מן המנחה למעלה, די ביצה אויף דעם בלייבט דעם זעלבן איסור, ווייל דאס איז א דבר שבמנין, דבר שבמנין צריך מנין אחר להתירו. און ער ברענגט א ראיה, ווי ווייס איך אז ס'איז דבר שבמנין, מוז איך האבן מנין אחר להתירו, ברענגט ער מיט צוויי פסוקים. די ערשטע פסוק איז, לך אמור להם שובו לכם לאהליכם, פסוק אין פרשת ואתחנן. נאך א פסוק ברענגט ער מיר, במשוך היובל המה יעלו בהר, א פסוק אין פרשת יתרו. און האט נישט מסביר געווען פונקטליך okay ווי לערן איך עס פון די פסוקים, און חוץ דעם ברענגט אויך די גמרא פון כרם רבעי, מ'האט געמאכט א תקנה אז אלע פירות דארף מען ארויפברענגען קיין ירושלים, כדי לעטר שוק ירושלים, און אויב אזוי האט מען געמאכט דא, האט מען אויך געזען דא אז נמנו אז די תקנה וואס מ'האט דא געמאכט האט מען אויפגעלייזט, מ'איז געקומען במנין צוזאמען מ'האט עס צוריק אויפגעעפנט. איז פאר דעם זעה איך דבר שבמנין צריך מנין אחר להתירו. און מיט דעם לאמיר אנהייבן צו די גמרא. זאגט די גמרא אזוי, מאי ואומר. האסט מיר געברענגט צוויי פסוקים. די צוויי פסוקים, פארוואס דארף איך האבן, ווי לערן איך ערשט פון די פסוקים אז דבר שבמנין צריך מנין אחר להתירו? און אויך וואס דארפסטו מיר ברענגען צוויי פסוקים? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מאי ואומר. ערשט לאמיר דא פארשטיין, ווי זע איך אז א זאך וואס איז געמאכט געווארן מיט א מנין, א זאך וואס איז געמאכט געווארן דורך תקנת בית דין, דארף איך האבן נאכאמאל א בית דין וואס קען דאס צוריק מתיר זיין? און טאמער קומט סתם עפעס א יחיד און ער זאגט אה, דאס איז okay, זאג איך ניין, I'm sorry, ס'איז געווען א דבר שבמנין, מ'האט עס גע'אסר'ט מיט א ערנסטן אופן, א בית דין איז געקומען דאס צאם צו אסר'ן, קענסטו עס נישט קומען צוריק עפענען. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אזוי, מאי ואומר. זיי מיר דא מסביר ווי ליגט דאס אין די פסוקים און אויך פארוואס מוז איך האבן צוויי פסוקים. און אויף דעם ענטפערט די גמרא אזוי, הכי קאמר. מכדי כתיב היו נכונים לשלושת ימים אל תגשו אל אשה. אז מ'קוקט אריין פרשת יתרו, זאגט משה רבינו פאר כלל ישראל, ס'קומט יעצט די צייט פון מתן תורה, און גייען באקומען די תורה, עטס דארפט זיכער מאכן אז די פרויען זענען אלע ריין, זיי זענען טהור, איז פאר דעם, היו נכונים לשלושת הימים, פאר די נעקסטע דריי טעג אל תגשו אל אשה, מען דארף זיין גרייט פאר מתן תורה, מען דארף זיין טהור, מען קען נישט זיין צוזאמען מיט די פרויען, א איסור פון תשמיש, א איסור פון עונה. יעצט למעשה שטייט נאך א פסוק, לך אמור להם שובו לכם לאהליכם, נאכדעם וואס מתן תורה איז שוין אריבער געגאנגען, האט משה רבינו געזאגט צוריק פאר כלל ישראל, שובו לכם לאהליכם, און אויף דעם זאגט ער קוק אהער, אז די תורה זאגט מיר שוין אל תגשו אל אשה, און די תורה לייגט מיר א time cap אויף דעם, די תורה זאגט דריי טעג, די איסור איז דריי טעג, אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, נאך דריי טעג, מתן תורה איז אריבער געגאנגען, יעצט דעם איסור איז שוין מער נישט דא, איז פארוואס דארף איך האבן נאך א פסוק, זאגט משה רבינו פאר כלל ישראל, שובו לכם לאהליכם. יא איך ווייס, דריי טעג האסטו מיר געזאגט נישט, אבער נאך דריי טעג קען איך שוין ווייטער יא. און וואס איז דא די פסוק שובו לכם לאהליכם? און פון דעם זאגט רב יוסף שמע מינה זעה איך פון דא, כל דבר שבמנין צריך מנין אחר להתירו. אז איך האב א זאך וואס איז גע'אסר'ט געווארן מיט א מנין, דאס הייסט איך האב די ערנסטע מעמד וואס מען האט גע'אסר'ט עפעס, צריך מנין אחר להתירו, דארף איך האבן נאך א מנין וואס גייט עס צוריק עפענען. די זעלבע כח וואס האט עס גע'אסר'ט, דארף עס יעצט גיין צוריק עפענען. הגם מ'האט קלאר געזאגט ס'איז נאר פאר דריי טעג, און קלאר געזאגט א time limit אויף דעם. נאך אלץ, ס'איז א דבר שבמנין, צריך מנין אחר להתירו. און פאר דעם זאגט אונז די תורה, שובו לכם לאהליכם. יעצט איז געענדיגט, ס'איז אריבערגעגאנגען, יעצט קען יעדער צוריק גיין צו זיך אינדערהיים. אבער זאגט רבי יוסף ווייטער, וכי תימא וועסטו וועלן מיר אפפרעגן, און זאגן ניין, דאס איז נישט קיין ראיה אז דבר שבמנין צריך מנין אחר להתירו, ווייל קען זיין למצוות עונה הוא דאתא, קען זיין, די תורה זאגט אונז שובו לכם לאהליכם, דאס איז א ציווי, די תורה זאגט אונז, ביז יעצט האסטו נישט געקענט זיין צוזאמען, די לעצטע דריי טעג האסטו פארפעלט, ס'איז געווען מתן תורה, מ'האט זיך געדארפט צוגרייטן, אבער יעצט נאך מתן תורה איז דא א חיוב, זאגט מיר די תורה, יעדער זאל צוריק אהיים גיין, יעדער זאל יעצט זיין צוזאמען מיט זייער פרויען. אפשר דאס איז די ציווי? און אויב אזוי קומט דאך אויס, דאס איז נישט קיין זאך וואס די תורה קומט דיר צוריק פשוט אויף מתיר צו זיין, כ'האב גע'אסר'ט, דארף איך צוריק מתיר זיין. ניין, דאס איז א ציווי. און אויב ס'איז א ציווי קען איך דאך נישט ברענגען קיין ראיה פון דארטן. פאר דעם איז רבי יוסף ממשיך און ער זאגט ווייסטו וואס, תא שמע, כ'האב נאך א פסוק פאר דיך, במשוך היובל המה יעלו בהר, די פסוק זאגט אונז ביי מתן תורה, די תורה זאגט אונז קיינער קען נישט ארויף גיין אויף הר סיני, אבער זאלסטו וויסן, במשוך היובל, דעמאלס המה יעלו בהר, מ'וועט הערן דעם שופר, מ'וועט הערן די תקיעה גדולה, אדער די תקיעה העט זיך ענדיגן, דעמאלס זאלסטו וויסן, המה יעלו בהר, דעמאלס מעג מען שוין ארויף גיין. און אויף דעם זאג איך דיר אזוי, לכאורה דארף מען דא אריינקלערן פארוואס דארף די תורה מיר דאס זאגן, ווייל מכדי כתיב, כ'האב דאך נאך א פסוק וואס די פסוק זאגט אונז, גם הצאן והבקר אל ירעו אל מול ההר ההוא. די פסוק זאגט אונז, ביי לוחות שניה איז געשטאנען דארטן, אז ווען קען איך צוריק ארויף גיין אויפן בארג, ווי לאנג איז די איסור, די איסור ציט זיך ווי לאנג ס'איז אל מול ההר ההוא. די תורה זאגט אונז ההר ההוא. וואס מיינט ההר ההוא? ההר ההוא מיינט צו זאגן, ס'איז דער חשוב'ער בארג, ס'האט עפעס א חשיבות די בארג, ס'האט עפעס א גדלות די בארג. ווען האט עס עפעס א חשיבות? ווען עס האט עס א גדלות? ווען ס'האט עפעס א שפעציעלקייט, ס'איז ההר ההוא דעם שפעציעלן בארג. דאס איז ווילאנג די שכינה איז דארטן. אז דער אייבערשטער רוהט אויפן בארג, זאגט דיר דער אייבערשטער דעמאלטס קענסטו נישט ארויפגיין אויפן בארג. און אויב די תורה זאגט מיר שוין, איך לייג אריין דא א איסור, און די איסור ציט זיך ביז דעמאלס און דעמאלס, ביז ווי לאנג דער בארג ווערט אנגערופן ההוא, ביז ווי לאנג דער בארג האט א חשיבות, אויב אזוי במשוך היובל למה לי, פארוואס דארף די תורה מיר זאגן במשוך היובל המה יעלו בהר? דו האסט מיר שוין געזאגט א time frame ווי לאנג ס'בלייבט אסור, ביז ווי לאנג די שכינה איז דארטן, און וואס דארפסטו מיר זאגן במשוך היובל המה יעלו בהר? נאר וואס שמע מינה, איז די זעלבע געדאנק נאכאמאל זאגט רב יוסף. דבר שבמנין צריך מנין אחר להתירו. ס'איז געווארן אסור פון איין זייט, און איך דאך האט דיר טאקע געלייגט א frame אויף ווי לאנג ס'איז אסור, וואס די condition איז דערפאר. אזוי ווי פריער האט מען געזען פאר דריי טעג, דא זאג איך דיר ווי לאנג ס'איז ההיא, ס'איז דער שפעציעלע בארג, אבער וויבאלד איך האב עס גע'אסר'ט, צריך מנין אחר להתירו. און פאר דעם קום איך דיר זאגן, במשוך היובל, המה יעלו בהר. און פאר דעם זאגט רב יוסף, זעסטו נאכאמאל דא די זעלבע געדאנק, ס'איז דא די איסור, די תורה זאגט דו טארסט עפעס נישט טון, ער לייגט עס מיט א time frame פאר ווי לאנג, וואס די condition איז אויף דעם, אבער כדי עס צוריק צו עפענען, אפילו איך האב דיר געזאגט ווי לאנג די time frame איז, מוז איך לייגן א זאך וואס איז צוריק מתיר. זאגט רב יוסף זעסטו פון דא אז א זאך וואס איז געמאכט געווארן במנין צריך מנין אחר להתירו. יעצט באמת ס'איז זייער א שיינע פשט, און רשי איז אזוי מסביר, אבער רשי לייגט שוין צו איין מינוט. די צוויי פסוקים איז אביסל פראבלעמאטיש, ווייל אויב די צוויי פסוקים וואלטן גערעדט פון די זעלבע געשעעניש, פיין פארשטיי איך זייער גוט און די הסבר אלעס זייער גוט. די פראבלעם איז נאר, די פסוק אל יראו אל מול ההר ההוא, דער פסוק רעדט זיך אכציג טעג נאך דעם מתן תורה. דאס הייסט משה רבינו האט געגעבן די תורה פאר כלל ישראל, מתן תורה איז געווען, ער איז ארויפגעגאנגען ברענגען די לוחות ראשונות, פערציג טעג, ער קומט אראפ און ער זעט כלל ישראל מאכט דא אן עגל, האט ער אראפגעווארפן צובראכענע לוחות, שפעטער איז ער נאכאמאל ארויפגעגאנגען, נאכאמאל פאר פערציג טעג, און דעמאלס ווען נאכדעם וואס דער אייבערשטער זאגט אים, ווייסט וואס איך האב דיר געגעבן די לוחות שניות, דארטן ביי די לוחות שניות שטייט דארטן, אל יראו אל מול ההר ההוא. און אויב אזוי קומט דאך אויס, די גאנצע ציווי וואס דער אייבערשטער זאגט אויף ווי לאנג איז דער cap געלייגט געווארן, דאס איז נאר אכציג טעג שפעטער געזאגט געווארן, אויב אזוי לכאורה דארף איך יא האבן במשוך היובל המה יעלו בהר. און נאך מער ווי דאס, אויב קוק איך אן די צווייטע פסוק ווי א שפעטערע געשעעניש, קומט דאך אויס אז איך לערן דעם ערשטן פסוק, איז משמע אזוי, במשוך היובל המה יעלו בהר, ס'איז דא מתן תורה, מ'גייט דיך געבן די גאנצע תורה עשרת הדיברות, שפעטער לכאורה הערסטו די שופר, וועט הערן די לאנגע תקיעה, אדער ס'וועט זיך ענדיגן די תקיעה, און דעמאלס קענסטו צוריק ארויפגיין. און אויב אזוי מיינט עס גלייך נאך מתן תורה קען איך צוריק ארויפגיין. אבער ניין די פסוק שפעטער זאגט מען דאך אל מול ההר ההוא, ווילאנג די שכינה איז דארטן מעג איך נישט. און מיר ווייסן ווי רשי זאגט, די שכינה איז געווען דארטן ביז א' ניסן, אדער ביז כ' אייר, עס איז כמעט א גאנץ יאר מער ווי דאס. און אויב אזוי דארף מען דא פארשטיין וואס די שייכות דא פון די פסוקים. און פאר דעם פון רשי אין תענית איז משמע אז די תקיעות זענען אנגעגאנגען טאקע ביז ראש חודש ניסן אדער ביז כ' אייר, ביז ווילאנג די שכינה איז געווען אויף מתן תורה, איז געווען אויף הר סיני, איז די תקיעות אנגעגאנגען, דער אייבערשטער האט נאך געגעבן די אנדערע מצוות, און דאס איז אלעס געווען מיט תקיעות. און פאר דעם קען מען אביסל בעסער פארשטיין וואס טוט זיך דא. איז די פשט אזוי, די תורה וואלט אונז געקענט זאגן, לא תגע בו יד, דו געב אכטונג, אויפן מתן תורה, אויף הר סיני טארסטו נישט ארויפגיין. ביז ווי לאנג? כ'גיי דיך נישט זאגן גארנישט. פשוט, א מענטש קען נישט ארויפגיין, לא תגע בו יד, כי סקול יסקל, או ירה יירה, אם בהמה אם איש, לא יחיה. דא וואלט זיך געקענט ענדיגן די פסוק. יעצט די איסור וואלט דא טאקע געווען איך קען נישט ארויפגיין אויפן בארג. ווי לאנג? דערווייל קענסטו נישט ארויפגיין. יעצט אכציג טעג שפעטער זאגט דער אייבערשטער, אה, דער פלאץ איז אל מול ההר ההוא. דער איסור וואס איך האב דיר פריער געזאגט קענסט נישט ארויפגיין, דער ציט זיך ווי לאנג די שכינה איז דא. יא, די שכינה איז יעצט נאך דא, און די שכינה וועט נאך זיין איבער א האלבע יאר דא אויף דעם פלאץ. און אויב אזוי וואלסטו געוואוסט אויף דעם בארג קען איך נישט ארויפגיין. און אויב אזוי במשוך היובל המה יעלו בהר, וואס דער במשוך היובל איז די זעלבע תקופה ווי אל מול ההר ההוא, דאס הייסט, די שכינה איז אוועקגעגאנגען ראש חודש ניסן, און די תקיעות האבן זיך געענדיגט ראש חודש ניסן. און אויב אזוי קומט דאך אויס אז איך האב צוויי פסוקים וואס זאגן מיר די זעלבע געדאנק, אל מול ההר ההוא זאגט מען שוין, טארסט נישט ארויף גיין ווי לאנג די שכינה איז דא, און איך ווייס, okay, כ'וועל ווארטן ביז ראש חודש ניסן, כ'וועל ווארטן ביז כ' סיוון, כ' אייר, ביז דעמאלס ווייס איך קען איך נישט ארויף גיין. און וואס לייגט מיר די תורה צו ווען די תורה זאגט מיר במשוך היובל המה יעלו בהר? נאר וואס וויל די תורה דיר זאגן? איך האב עס גע'אסר'ט פאר דיך, און איך האב דיך געלייגט א time frame, אבער נאך אלץ וויל איך דיר געבן א פלאץ וואו איך עפן עס צוריק. און דאס זאגט רב יוסף, וויבאלד די תורה לייגט מיר דא צו במשוך היובל המה יעלו בהר, וואס דאס עפנט עס צוריק, זע איך פון דא אז דבר שבמנין צריך מנין אחר להתירו. זאגט רבי יוסף אויב אזוי, לאמיר צוריק נעמען צו אונזערע איי. ווען איך האב דא א איי וואס איז געווען אסור, ווייל איך קוק אן ראש השנה ווי איין גרויסע קדושה, טאקע צוויי טעג אבער איין גרויסע קדושה, אויב אזוי בלייבט די איי אסור און איך קען עס נישט עסן אויפן צווייטן טאג. יעצט קומט רבי יוחנן איז מבטל, אבער ניין ער האט נישט די כח דאס צו מבטל זיין, ווייל איך זעה דאך דבר שבמנין צריך מנין אחר להתירו, און דאס האט ער נישט געטון. איי עסטו וועלן טענה'ן וכי תימא, הני מילי בדאורייתא. וועסט ווילן טענה'ן okay, איך ווייס ס'איז דא א כלל וואס הייסט דבר שבמנין, אבער אפשר דאס נאר דער אייבערשטער רעדט, דער אייבערשטער געבט א ציווי, דארף איך האבן דעם ציווי צוריק צו עפענען, דער אייבערשטער רעדט אזוי, אבל בדרבנן לא, אבער טאמער ס'נאר דרבנן, אפשר דארף איך דאס נישט האבן, אז איך דארף דאס נישט האבן, פארשטיי איך זייער גוט, די איי איז נישט געווען okay יעצט, און יעצט אויף איינמאל ווערט עס יא okay. אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן תא שמע, כרם רבעי, די גאנצע דין פון כרם רבעי איז דאך נאר הלכה דרבנן. רבנן האבן געזאגט מען דארף ארויפברענגען די פירות קיין ירושלים, יעדער וואס וואוינט א טאג אוועק פון ירושלים, איז דאס נאר א תקנה דרבנן. והא כרם רבעי דרבנן, און נאך אלץ וקאמרי ליה, כבר נמנו עליך חבריך והתירו, און נאך אלץ זאגן די חברים צו רבי אליעזר, זאלסטו וויסן, כבר נמנו עליך, מען האט זיך צוזאמגעקומען במנין, די תקנה האט מען מבטל געווען. זע איך אפילו ביי דרבנן אז איך האב א זאך וואס איז גע'אסר'ט געווארן במנין, צריך מנין אחר להתירו. און אויב אזוי קומט דאך אויס אונזערע איי איז טאקע נאר דרבנן אפשר, אבער אז נאר דרבנן, נאך אלץ צריך מנין אחר להתירו. און אויב אזוי קומט אויס די איי וואס איז געווען אסור, ווייל איך קוק אן די ביידע טעג פאר איין גרויסע טאג, איז דאך די איי בתקנה געווארן אסור, אויב אזוי קען נישט קומען רבי יוחנן דאס גוטס גיין מתיר זיין אליינס. וכי תימא וועסטו וועלן טענה'ן זאגט רבי יוסף ווייטער, ביצה נמי אימנו עלה רבי יוחנן בן זכאי ושריוה. אפשר טאקע ווייסטו וואס? ער האט טאקע מבטל געווען ריכטיג. אזוי ווי דו זעסט דא ביי די פירות האט ער דאס מבטל געווען, איז דא אויך האט מען עס מבטל געווען. ער האט עס ריכטיג געמאכט מיט א מנין. אויף דעם זאגט ער ניין, כי אימנו אעדות. מען זעט דאך פון די גמרא פריער, אז די איינציגסטע זאך וואס ער האט מתקן געווען איז, אז עדות זאל איך קענען מקבל זיין א גאנצן טאג. אבער אביצה לא אימנו, די ביצה, אויף דעם האט ער קיינמאל נישט גערעדט, און אויב אזוי האט ער קיינמאל נישט מבטל געווען דאס. טענה'ט רב יוסף, די ביצה, ער איז אפשר נישט געווארן אסור בתקנה, אבער למעשה איז ער געווארן אסור דורך דעם וואס איך האב געמאכט צוויי טעג יום טוב אין איין טאג. קומט דאך אויס די ביצה האט עס באקומען א כח אויף זיך אז דאס איז געווארן אסור. און ס'איז אסור און ס'בלייבט אסור. ווי קענסטו עס מבטל זיין אויב דורך דעם וואס דו גייסט האבן א מנין אחר להתירו? טענה'ט רב יוסף, אויף די איי, הגם ס'איז נישט געווען לכתחילה א חלק פון תקנה איז דאס געווארן א חלק פון תקנה, מוז רבי יוחנן בן זכאי יעצט קומען דאס ריכטיג מבטל זיין מיט א אנדערע מנין, און דאס האט ער נישט געטון. אויב אזוי איז דאס א זאך וואס איז געווארן אסור, צריך מנין אחר להתירו און דאס האט ער נישט געטון. און אז דו טוסט דאס נישט, ביצה בלייבט אייביג אסור. וואס זאל זיך טוישן פאר תקנה צו נאך די תקנה? א תקנה מוזטו גיין מבטל זיין במנין, און דאס האט ער נישט געטון. אבער אמר ליה אביי זאגט אים אביי, רב יוסף איך הער דיין טענה, איך קען הערן וואו דו קומסט פון, איך קען פארשטיין וואס דו זאגסט, און דו טענה'סט די איי דארף איך גיין מבטל זיין מיט במנין כדי צו קענען עס צוריק עסן און צו זאגן די ערשטע טאג איז עס געבוירן מעג איך עס עסן אויפן צווייטן טאג. אבער טענה'ט אביי צו אים, אטו ביצה במנין מי הוה? רבי יוסף, די איי איז דאך קיינמאל נישט געווען קיין חלק פון די תקנה. די איי איז נאר געווען א result, ביצה בעדות תליא מילתא. די ביצה איז דאך תולה אויף די תקנה וואס טוט זיך מיט עדות, ביז ווען קען איך אננעמען עדות. איתסר עדות, איתסר ביצה. אויב מ'האט געמאכט א איסור אויף עדות אז איך קען מער נישט אננעמען קיין עדות מן המנחה למעלה, קומט אויס אז יום טוב פון צוויי טעג איז יעצט געווארן איין גרויסע טאג, און אויב אזוי קומט אויס וועגן דעם as a result פון דעם איז ביצה אסירה. אבער ס'איז נישט געווען קיין תקנה אויף א איי אז די איי ווערט אסור. די איי איז פשוט subject וואס איז די הלכה לגבי עדות. אויב עדות ווערט אסור איך קען עס נישט אננעמען א מנחה למעלה, קומט אויס ראש השנה צוויי טעג איז איין טאג, automatically ווערט די ביצה אסירה. און אישתרי עדות אישתרי ביצה. אבער די מינוט וואס מ'האט מבטל געווען עדות, וואס דאס האט זיך יא געמאכט געהעריגערהייט, אויב אזוי קומט אויס מער איז נישט קיין ראש השנה פון צוויי טעג איין גרויסע קדושה, נאר ווען זאל זיין צוויי טעג איז דאס נאר א ספק, איינס איז חול איינס איז קודש, און אויב אזוי אישתרי ביצה ווערט די איי אויך as a result פון דעם ווערט עס okay. און פאר דעם טענה'ט ער צו ר' יוסף, וואס דו ווילסט טענה'ן אז די איי האט ער קיינמאל נישט מתיר געווען, זאג איך דו ביסט גערעכט האסט קיינמאל נישט מבטל געווען, אבער דארף עס נישט מבטל זיין, ווייל די ביטול מוז ער נאר מאכן אויף וואס איז געווען א תקנה, אויף די תוצאות פון תקנה, אויף דעם דארף איך נישט מאכן קיין ביטול. און אויב אזוי זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ביצה שנולדה בזה, איז אויב אזוי, יעצט איז נישטא קיין תקנה, קען איך זאגן אז ראש השנה איז צוויי טעג, צוויי פארשידענע קדושות, און אויב אזוי איז עס מותר. מה שאין כן רבי יוסף זאגט ניין אנטשולדיגט, ביסט גערעכט טאקע ס'נישט געווען א חלק פון די תקנה, אבער ס'איז געווארן אזא שטארקע איסור אויף דעם, כדי דאס צוריק צו עפענען מוז איך האבן מנין אחר להתירו, האסט נישט קיין מנין אחר להתירו האט עס קיינמאל נישט מבטל געווען, פיין אויב אזוי לגבי די ביצה קוק איך דאס אן ווי איין גרויסע קדושה, ס'איז געווען אסור פארדעם, בלייבט עס אסור יעצט אויך. זאגט די גמרא יעצט רב אדא ורב סלמון תרווייהו מבית כלוכית, ביידע זענען געקומען פון די שטאט כלוכית, אמרי זיי האבן געזאגט, אף מתקנת רבי יוחנן בן זכאי ואילך, ביצה אסורה. אפילו מיר קענען דערהערן וואס אביי טענה'ט דא, און בעצם זענען מיר נישט אינגאנצן מסכים וואס רב יוסף זאגט אונז, און ביסט גערעכט בעצם וואלט איך יעצט געמעגט עסן דאס איי, ווייל די מינוט וואס ס'איז מער נישט דא קיין תקנת חכמים, די מינוט וואס איך קען מקבל זיין עדות א גאנצן טאג, קומט אויס אז די צוויי טעג ראש השנה זענען צוויי פארשידענע טעג, און אויב אזוי ביצה שנולדה בזה ווערט מותרת בזה, אבער נאך אלץ האלטן מיר אז ס'איז אסור. מאי טעמא? זאגט אזוי, מהרה יבנה בית המקדש, בית המקדש בקרוב וועט ווערן אויפגעבויט, ויאמרו מענטשן וועלן זאגן קוק אהער, אשתקד, לעצטע יאר, מי לא האכלנו ביצה ביום טוב שני, אז איך וועל דיר לאזן עסן אויף ראש השנה, ווייל דו מאכסט א חשבון ראש השנה איז צוויי פארשידענע קדושות, מען קען דאך נישט אננעמען עדות, מען קען מען קען אננעמען עדים מן המנחה ולמעלה, דאס הייסט מען האט אייביג מקבל געווען די עדים אויפן טאג איז אייביג געווען ראש השנה, נאר אויב ס'איז נישט געקומען קיין עדים האט מען געהאט צוויי טעג ראש השנה, און די צוויי טעג אויב אזוי זענען דאך נאר צוויי פארשידענע קדושות, נו אויב אזוי קען איך עסן. זאגן זיי okay, ס'איז זייער פיין און וואויל דער חשבון, אבער ס'וועט אויסקומען א תקלה. ווייל דער מענטש וועט זיך געדענקען אזוי, תשפ"ד האב איך געגעסן, איך האב געהאט א איי וואס איז געבוירן אויפן ערשטן טאג ראש השנה, האב איך עס געגעסן אויפן צווייטן, פארוואס? ווייל אונז האבן געהאלטן עס זענען צוויי פארשידענע קדושות. אבער השתא, השתא, תשפ"ה, יעצט וואס די בית המקדש שטייט שוין יא, און זיי זאגן okay אויך נמי ניכול לאמיר עס אויכעט עסן, די זעלבע מעשה חזר'ט זיך איבער, האט א איי וואס איז געבוירן די ערשטן טאג ראש השנה, זאגט okay, פ"ד האב איך עס געגעסן, יעצט פ"ה, צווייטע טאג ראש השנה וועל איך עס אויכעט עסן. ולא ידעי זאל מען נישט כאפן אבער דאשתקד תיקו שתי קדושות הן. תשפ"ד ווען ס'איז נאכנישט געווען קיין בית המקדש האב איך דאס אנגעקוקט ווי צוויי קדושות ווייל מען קען אננעמען עדים ביז ביינאכט, אויב אזוי די איינציגסטע סיבה וואס זאל זיין צוויי טעג ראש השנה איז נאר מטעם דאס וואס אונז האבן מיר ביז אהער געזאגט, און אויב אזוי וויבאלד אשתקד שתי קדושות הן, וויבאלד יעצט איז געווען צוויי קדושות תשפ"ד, אויב אזוי האב איך עס געקענט עסן, אבער והשתא קדושה אחת היא, אבער יעצט אין פ"ה, איך האב דאך א בית המקדש, קען איך ווייטער נישט אננעמען די עדים נאר ביז מנחה, און אויב קומען זיי נאך מנחה, האב איך צוויי טעג געהעריגע איין גרויסע קדושה, קומט דאך אויס דו העסט עסן א איי אויפן ערשטן טאג, וואס דו מיינסט דו מעגסט עסן אויפן צווייטן טאג, זאג איך ניין דאס יאר מעגסטו נישט, פ"ה מעגסטו שוין מער נישט עסן, ווייל פ"ה האב איך א פראבלעם, פ"ה איז דא א תקנה מען טאר נישט נעמען עדים מן המנחה ולמעלה, איז ווען ס'איז צוויי טעג איז עס טאקע א קדושה אחת היא, אויב אזוי זאגן זיי זאלסטו וויסן, נישט פ"ה קענסטו אוודאי נישט עסן, פ"ד מעגסטו אויך נישט עסן, ווייל דאס צוקומט צו מאכן א טעות אויפן נעקסטע יאר ווען די בית המקדש שטייט. און וועגן דעם זאגן זיי, אונז זעמיר נישט מסכים צו די קאנצעפט וואס רב יוסף זאגט אונז, אבער מיר זענען מסכים צום דין אז ביצה שנולדה בזה איז אסורה בזה, הגם דער יאר ליידער האט נישט קיין בית המקדש, און באמת איז צוויי פארשידענע קדושות און איך וואלט געמעגט, אבער די יאר וואס די בית המקדש וועט שטיין, מהרה יבנה בית המקדש, עט אויסקומען א תקלה, און וועגן דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן שוין פון היינט מעגסטו עס נישט עסן. פרעגט די גמרא אי הכי עדות נמי לא ניקביל, פרעגט ער okay, כ'הער ווי דו זאגסט, כ'הער, דו האסט מורא, בית המקדש שטיין האט אויסגעמאכט תקלה, אבער אויב אזוי פרעג איך דיר הכי עדות נמי לא ניקביל, די עדות וואס מען זאגט דא, רבי יוחנן בן זכאי קומט און זאגט אה, שטייט שוין נישט קיין בית המקדש, מען קען אננעמען עדות ביז נאכט, פארוואס ווייל די גאנצע פראבלעם איז דאך געווען נתקלקלו הלוים בשיעור, די פראבלעם האב איך דאך נישט, אויב אזוי קענסטו אננעמען עדות א גאנצן טאג. אויף דעם פרעג איך אויך, די מינוט דו האסט מורא, מאכט די זעלבע פראבלעם, אז מאי טעמא יבנה, מהרה יבנה בית המקדש. יעצט פ"ה הייבט מען אויפשטעלן בית המקדש, ויאמרו אשתקד מי לא קיבלנו עדות החודש כל היום כולו. פאריגע יאר האט מען נישט אנגענומען, מען האט אנגענומען עדות א גאנצן טאג, פ"ד האט מען אנגענומען, מען האט אנגענומען די עדים ביז נאכט, אויב אזוי יעצט פ"ה השתא נמי ליקבל, דעם יאר זאל מען עס אויכעט אננעמען. און אויב אזוי מ'עט מאכן א טעות דא, מ'עט אננעמען עדות אפילו מן המנחה למעלה, און די עט נישט כאפן אה ס'שטייט דאך שוין א בית המקדש, אויב אזוי טאר איך נישט ווייל ס'האט אויסגעמאכט קלקול בשיעור, און ס'האט אויסגעמאכט תקלה. טענה'ט ער אויב דו האסט מורא פון די תקלות, די זעלבע תקלה וואלט מען דארף זאגן ביי די עדות וואס רבי יוחנן בן זכאי האט עס מבטל געווען געזאגט יא מ'קען יא אננעמען, און פארוואס מאך איך נישט דארטן דעם תקלה? די גמרא, הכי השתא, התם עדות מסורה לבית דין, ביצה לכל מסורה. ער זאגט וואס די צושטעל. די איי איז מיין פריוואטע פראבלעם, ביי מיך אינדערהיים. איך אינדערהיים קען מאכן א טעות, כ'וועל זאגן פ"ד האב איך געגעסן אויפן צווייטן טאג, אה פ"ה מעג איך אויכעט. דו וועסט נישט כאפן פ"ד איז געווען צוויי טעג ראש השנה צוויי קדושות, פ"ה זענען צוויי טעג ראש השנה איין גרויסע קדושה. איז דער פריוואטע מענטש וועט מאכן א טעות, און וועגן דעם דארף איך מאכן א גזירה פאר זיי. מה שאין כן עדות, דאס איז מסורה לבית דין, דער בית דין וואס זיצט דארטן, זיי זענען דאך די גרויסע בית דין, זיי ווייסן דאך די הלכות, איז פאר בית דין זאל מאכן א טעות און זאגן, פ ד האט מען אנגענומען עדות ביז ביינאכט, יעצט פ ה ווען די בית המקדש שטייט מעג איך אויכעט. אה, די טעות זאל איך נישט מאכן. דער פריוואטע מענטש קען מאכן א טעות. בית דין זאל מאכן אזא טעות, דאס געשעט נישט. און פאר דעם, פאר די פריוואטע מענטש, פאר אים בין איך גוזר. פאר בית דין, פאר זיי בין איך נישט גוזר. זאגט די גמרא רבא אמר, רבא ער קריגט זיך אויך און ער האלט, איך קריג זיך מיט רבה. רבה האט געוואלט מתיר זיין מיט תקנת רבי יוחנן בן זכאי, ווילסטו מתיר זיין די ביצה מעג איך עסן אויפן צווייטן טאג, זאגט רבא ניין, אף מתקנת רבי יוחנן בן זכאי ואילך ביצה אסירה, פון א תקנת רבי יוחנן בן זכאי, כאטשיג וואס ער לאזט יעצט אננעמען עדים א גאנצן טאג ביז ביינאכט, נאך אלץ איז עס אסור. ומי לא מודה רבי יוחנן בן זכאי שאם באו עדים מן המנחה למעלה שנוהגין אותו היום קודש ולמחר קודש. קומט רבא מיט א מורא'דיגע חידוש, און ווי רש י איז דאס מסביר, לפי שיטת רש י, טענה'ט רבי יוחנן, רבי יוחנן בן זכאי ווען ער האט דא עפעס מבטל געווען, ווען ער האט געזאגט מען קען דא מאכן א טשעינדזש, בית המקדש שטייט שוין נישט מען קען טוישן די תקנה, מען קען אננעמען עדים ביז נאכט, האט ער נאר דעם חלק מבטל געווען, בשעת די תקנה איז געווען אינעקטיוו האט מען נישט געקענט נעמען נאר ביז מנחה, און יעצט קען איך נעמען מן המנחה למעלה אויכעט. וואס געשעט אבער דעם צווייטן טאג ראש השנה? דאס טוישט זיך נישט. אזוי ווי פאר בשעת די תקנה איז געווען בתוקפה האב איך געהאט צוויי טעג ראש השנה וואס ביידע טעג זענען געווען איין קדושה, טענה'ט רבא, אפילו די עדים זענען געקומען המנחה למעלה און איך נעם אן זייערע עדות, נאך אלץ מאך איך צוויי טעג ראש השנה, און אז איך מאך צוויי טעג ראש השנה, מכח מה מאך איך צוויי טעג ראש השנה? מכח דעם וואס בית דין האט געמאכט צוויי טעג ראש השנה, און זייער צוויי טעג זענען דאך געווען א קדושה אחת, אויב אזוי מיין צוויי טעג יעצט זענען אויך קדושה אחת, און אויב אזוי קומט אויס, ווען דו האסט א ביצה שנולדה בזה, בלייבט עס אסורה בזה, ווייל היינט מאך איך ווייטער צוויי טעג, און מיינע צוויי טעג זענען די זעלבע קדושה אחת. און אויב אזוי אז ס'איז קדושה אחת, ביצה שנולדה בזה, איז בלייבט אסורה בזה. און וועגן דעם טענה'ט רבא, אפילו פון די צייטן נאך רבי יוחנן בן זכאי, מ'נעמט שוין יא אן עדים מן המנחה למעלה, נאך אלץ נוהגין אותו היום קודש ולמחר קודש, און פאר דעם ביצה שנולדה בזה איז אסורה בזה. איז ענדיגט די גמרא צו, ואמר רבא זאגט רבא נאך א זאך, הלכתא כוותיה דרב בהני תלת בין לקולא בין לחומרא. אונז האבן געהאט דריי מאל שיטת רב יעצט, זאלסטו וויסן סיי לקולא און סיי לחומרא גיי איך כפי שיטת רב, אויף דריי פעלער. וואס זענען די דריי פעלער? לאמיר זיי אויסרעכענען. ערשטנס, צוויי טעג ראש השנה. רב זאגט אונז, נולדה בזה, אסורה בזה. פיין, הלכה איז אזוי ווי רב, צוויי טעג ראש השנה איך קוק עס אן ווי איין גרויסע קדושה און וועגן דעם איז אסורה בזה. נאך א זאך, די צוויי טעג פון יום טוב, חוץ לארץ, אלס ספיקא דיומא האלט איך צוויי טעג יום טוב, האט רב אונז געזאגט, נולדה בזה איז מותרת בזה, שתי קדושות הן. ספיקא דיומא, אויב אזוי מעג איך עס עסן. זאגט רבא זאלסטו וויסן יא, איך בין מיקל, ווי רב זאגט אונז טאקע, נולדה בזה, מותרת בזה. און די דריטע הלכה איז, ווען איך האב א שבת מיט א יום טוב, זונטאג איז יום טוב, נולדה בזה זאגט רב אסורה בזה, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, דאס איז אויך הלכה ווי רב, נולדה בזה איז אסורה בזה.